والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم أدمنا نكون الله سبحانه وتعالى وبارك لي وأنما أصل كيلهم وعلى كرجمنا كسر وجمعك. أما فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقول من ندير عندنا سوت من عمول جامكنك. نقول فولو يا أبو بكر ماندي ويالك والمسوتا يكف مطلع والميك مولا كوهم بيت. نقول با فلانا ويعمل مك قاسم جارمبا كو كالأنبياء كالأنبياء كفيلم دلا. على كذا تشيدون الأنبياء كلوك كفيلميه. تمثيل الأنبياء ko nangwa atebe ko yele bukbana ka lajo fana be chuguti en gara ba sawna yamal maki amara tira babara ko jifalo kolo ko wajene ka farakeli ke no ko beti en gara ba nana yamal maki abawa ga qarwane ko ndo ba ko barka ala na kirayi ko yele be chugodi en gara ba do na yamal maki amal maki baawla tarawele kinungu ko yelle musonyen na do bora balma musof bon bala muso ko ma de musof la be fa kele wala me ba bakele ci bora kele fi o mason a bora flana no flana sona ala ge fulani flana akera mangai iniyanchi ko yo singitigewa kany galaba worno yamal make muhammadu sallallahu ko yale isa bejigewa yin galaba worongla yamal make ya sallallahu ko yale hakibe karamo ye kalandeni abanga sumo kawa yin galaba segina yamal make kuluko jire ko yale abe sumba ka kunijila wala be chudi yin galaba kononto yamal make haji sallallahu ko ni fonya mana ye fonya mana ke ibani muso ala ya ke shado ni yanchi ok mana chebe mugwesa yani denge be mugwesa anga yina galeba tana oye ko che fly e kanyina gali ko doya sola alaga somo bela jile fatura do fana yaye abe tama dibila koyal oso kore jumaye in kaliminu ndera koyenu ya ne wale folo ye abubakar mande koyale ka wal musuta yukof mutula wal me ka mola ko kumbeti jabi na ya soro kilente ebi ka motoka maro motoka kilente ogmana kata baste men ekile na lekele awa tebe fo dara abe kono na nyona be sra cheni kelo ona nyona o kuma na baste moli fana bete ni mawre be fraka bebe ne mawre te fraka tebe ila li darurati in galba flana ya amal maki qasimu jarumba ko ka lambiyaw ka filmu dla ala kara chidon l'anbiya ko luku ke filmuye tamsul l'anbiya bon ko nangwa atebe ko yele bukbana ka lajo fana be chuguti babu kallambiya ke filmuye amba hodun bal ma'asrun do ko ateminu wa tebe nanu ma'hum l'anbiya ka itamsili ko ki misaliya ko chatir bolo baka chogome lambiya ka makama ka bo ma tebe ni ya kere fana ikana laje wala kisletu sallallahu tawfiq en garba sawna yamal maki amara tira babara ko jifal kolo ko wajene ka farakele ke no ko beti amba fo jifa kolo mana sofe abuwar muguna sisi danbo fonya bala doka so doka sulmante me danbo yemin ke mashhure waye kwa sunu yaleto o kuma na kirate amma ka farake like jibakolo ka jeni amu ka ke furaye danbo doko abebe sallallahu tafiqa in galba nana ya ambalma ke abawa ga qarwane ko ndo ba ko barka ala na kirayi ko yelo be chugodi barka da ko no bebe foitola fa barka alayi ma hera kiye
awa abarka ala ya barka karsaye fento lawe shukuru de malla yashkuru nasa la yashkuru Allah ne barka de kasance ne baraji ala ni ce kasance fuitola obebe in galba dona yalama ambal make baawla tarawele kinungu ko yelle musonyen na do bora balma musof bon bala muso ko ma de musof la be fa kele wala me ba bakile ce bora kile fi o mason a bora flana no flana sona ala ge fulani flana akera mangai iniyanchi ko yo sinjitiyewa amba fo ente sinjitiye ebra musoni ce bora fi mason ce ko ka gele a bora ne fana fe a wasu ne ka fo ko mangai o te manga ko a daula bambo ko e ka dunga fo le mason iye bambo sus awa ayetoi ibalma musom ba ido musom se ala ayo nyini e ka fu ibo ke manga yo te manga ko ani te sintige na sallallahu tawfiq kini ngala ba wono ya malma ke muhammad sallallahu toba ko yele isa bejigewa ambe mi bo salamo yo dron isa bejiga tejige ma kano ke duniya ka lere ku ega dina ala karani femina na dron wede eka dina ibe timenoyi ni isa nana atina foye faroka na atina yere fana o chokilendo ibe do mena bin dron ala kara yible sura minga ibe timeno sura yi amra wa nahya kiga mi je bo ki kami nte ko toy isa jigoro sama jigo ibe barake ibi waske jija wale na fabika ni isa nana isa bena fiye mino haram yeka harsa bewle haram lelika abin ya marni fiye min ya haribo fiye galon da be nyine fe kuma isa kan na kan na baliya ega dina nga fuid lonen tola mogu yerso lafiya ibete mene bara ya doron dina mimbi bolopi hani isa nana atena fengre fi min toye hukumana salama ma ku yero for so lafiya isa bejiga tejigi awa la yataallaq bihi iman laysa min shart al-iman al-iman bi nuzul isa aw bi arami nuzul isa be harake doron ega foite dlo isaka jigella aka jigi bal fa xana bet ala kala ye femi ni madron wodi eka tabulo ye ibe ala ni do de ye ibe ala soro no de ye ni isa jigira si atra fen kura fiye min fole min ma fiye mara stigi ki bulu bla bla isenga isa be jigi palma mi hidibina ite foke harni okmana non nana ebina munke ambete menanga barai ambete mene barai ma kana ninke doniye ka blayere ku o bela jele te bele fana amba fo فمي نزول عيسى على نبينا وعليه أفضل الصلاة وأزكى السلام هو الذي عليه الجمهور من أهل التفسير والحديث والفقهاء والصوفية المحققين وفنات من أنبافو جمهور الدنبا فانبافا كما بفهمك قل بسيما منونا حديث الدنيا قرآن الدنيا تفسير الدنيا تصوف مشايخ الصوفية ولفا ما كما وكما أمسكا فوبيكو نتو دور بلاجلنكو إسابيجي وبذلك نفتي ودي دلوكا كنا جمهور بودكا دونبا
muhaddisuna bodeka ka fa be jiki wode ciye fana ye mama ya kuma amre an ga ba fo ma kana ke doniye isa be jigi isa te jigi ma kana resula noyi o juro ka fere e ka dine na ko sobe ibetu mini ka dine dron amayil mafi isa jigili na jigi balai ko doniye ka dana ka wulina ya kanoki ka hamna koyi dono wona chambe femen ka anyi min fo wade ciyayi sayanzilu isa kama fil ahadith as-sahihah wa ala dhalika mashayikhuna wa ala dhalika jumhur al-muhaddisin والمفسرين والفقهاء ومشايخ الصوفية يسا جيلي تنبا فامبا بودك كما وربي كما رمين بي قول محترم ولكن على الصح والصواب والأقوى دليلا هو ثبوت نزول عيسى في آخر الزمان وعلى ذلك مشايخنا ومشايخ مشايخهم وعلى ذلك جمهور العلماء الراسخين من المفسرين والمحدثين والفقهاء ومشايخ الصوفية أسأل الله التوفيق ينك لبا ورنغلو يعمل مكي يا سلا طوبا ويلا حكي كرموي كلانديني أبنى سمو كوا نعم أي حق كرموك حكي من بي كاكا كلانديكا كالانسوك وسرچوغسي سنة عليكو نما مي عليك على حرف كلنا ما نما مي من على الدنيا حرف كلنا وعليه كلامك جوي نا يا جا كابول من كتافر السغلا سنة عليكو سنة عليكو نما مي من على الدنيا حرف كلنا عليه جوي كلامك نا يا جا akajura kana katafira sugula kalande itise ka karamo ka hake ise ka saraba ibi sene ka yingana yimar dake mami be kala janko mai mani dursi ibi sede ko yi anika ngane yuma me ebso ko sar chukuti mami yela duniya mami ye ibolo mine ke bolna furru katido arjana ebe ko tela masara kala ibi kanga ne yuma da jira ani bi sidike la nusul bi zalik bi watu kornet yin galaba se gina wa ya malama ke ko jire ko yala be sumba ka kunu jila wala be chudi amba fa bebe sumba ka jisuri kuna wal maka finu nyige ka fi yalla wal maka do bajila wal ma ko ji foi tora me ko ni bi chogodon ibi chogodon lakin فليحذر من إيصال الشيء لحلق ما با chogolo je kana sango noma dafe ba nun fe ba tulo fe ba no ko wanda te foi tara ana na hade salihun gono alakra sune ay jita tilo gwanan koso be alakra jita bito ga ju sura kungulola awiti ga ju sura kungulola mana fenta bebe yini galiba kono to no yamal maga haji salatu ba ko ni fonya mana ye fonya mana ke ibani muso ala ya ke shado ni yanci ok mana chebe mugwesa yani denge be mugwesa denge be fe minga amba fo faltakun ma walidatik عليها إن كانت
إن كانت مظلومة وإن كانت ظالمة وتلطف بها واطلب رداها بالوصايا أما فوما نفويا دونا imusoni bache na ya sore iba jobala musode jota lebe fare baga chobe na ya sore yere fana musode jo iba de jotara warma yordo ba jobala yoro muso jobala o kuma na de ekana musode me ekana imusode me baga chogosi o kuma na kera tendron ayere debe ibe banege awa ni majigi ni murumere o kuma ne ba nege abe son chogomi abe ani imusen bebe chogomi be dabite o kosobe abe mamanga kuma me ono le blala olu ka deli yere fana asawe fe minu ye ibolo kai adawla ni majigara madei min kada ko kai min kada tulo ni ngalondo ko fai aka chala fa abeso ga folema yuko ne kana farai muso ga chugo se ke bakile harna ya sore bajo tara ibe baje nyini ibe bannege sabu minun bato ani musen bebe sabu min bato na be ya fa ibo wdte ne mama be abe ba dobulo abe so dobulo igana son fiyo ka fare muso ka ye badu suka si igana so ma chugosi ibe bannege sallallahu tawfiq anga yina galeba tana oye ko che fly e kanyina gali ko doya sola alaga somo belajile fatura do fana yaye abe tama dibila ko yalu o so kore jumaye amba fo الرؤيا أو تعبير الرؤيا يحتاج إلى استعداد للتعبير أو الصوف الصري أبل في كتر فين كو ماما كصوف الصري صوت فالصري يكون فت فأكاسر إبا كرودون so fasari akam se kosobe emi yeso wenye erebe laje iyaye erebe la ajmana pi ibita soro mafla belaje be so kele yima akoro tekelenye kadaga kabaro tekelenye mana so fasari so ye fenye fembado so ye fembade ala kira kuma aya Allah subhanahu wa ta'ala kuma na so ga Qur'ana ko yoro do ala kira kumbe na so masali abaka sahabo nyinenka suro jonye fenye jon so rasuro me mana fe miye o ba fo akore fe miye aba fai ayre mana so miye fana aba suro ne ni akoro ni kuna so fe mbade sote fenye ne ma be jo la ko don bali de be jo sogola so fana so chama be ko bara fasare bara so yere fana be fasarto lale shetana be tulonge na adama dini yemana da sajitira iduwa minu ganga ke imolu ke owe kwani ebora tella dureta nyangana ina na da saljite foyfoyte ebe fe minu yedron
shetade na ka paribina ka tuloke ni igar ruhoye ibe so minu ye fasartolula e ma minsa igi tengalonti ni bedda ini saji bedda duwa minu fora ibo duwa nunke akachar ibana so miye fasare bola korobora ya korodo korobala kuma korodo korobala me e mama wone ka tabulo yi ite tienfo walema tele da tukura doron taras nyen kono e bora doron e masajireta ina na dat ha wawo atasabu kasiru tasawuf ibesno ka soro ibola renka shetade na ka pare bine ka tuleke ni ruhi be fie minu ye korotolula mami ibe labin للنوم إذ المسلم يستعد للنوم يستعد بالطهارة وبالأدعية الواردة النبي صلى الله عليه وسلم ibi labbe dua ni sajita lazkaru dua minun fora mana femi ya kurobola الرؤيا جزء من 40 جزءا أو كما قال عليه الصلاة والسلام النبوة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وعم بمن فترة تعبير الرؤيا يحتاج إلى استعداد المعبر إن كلمة نديرة وهي على جاب النغيوية أما سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم اغفر لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به من جنتك وباليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما عيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا لمن عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم أحسن عاقبتنا وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.